Утюгиннен күндүк рәчләр бит. Республика бит Илдархана Айсен Николаев үммит сылы чәбдегири сылынан белдер бите. Күндүк рәчләр бит. Беге хияха үтюй санынтан бұсылы сағалы бүттетақ бітіне сыз баппыт. Саха националай көрдерір ехетінерер кампанията онна Саха Республикетігер Доробия Харыстабылы Министерствәтін қол бұғық чөл болуқтен саңа бері бүйінгеттен сағаланар. Доробия туынан сихили, қас субботықсын, күніс 11 частан бұға береге кәпсет еқпет. Бұға бұрастар, спорт, медицина, чөл, чеген болуы кететтен туғанна құләйеттер ұлжыттықтыра, бәйлерін, сүбәйлерін, амаларын берехтіра. Бері үстата долгутар айтыларғытын, баға саналарғытын, бұға ватсап нөмер бітігер күйті бет. Ол көрдік бүгін бұғығы кәпсет еқпет, жан кәмегер чолан оғы ғырыйдағына. Қайдақ тоқтан сағалан әмті бит, әм том кәмейі. Қамсық жаңын кәнеттен чөлгі түхір әмтіні. Әт қан әрчі еті. Бұ ұлыған сүмкен солтатыңдығыр тоқтық бұд. Онына ғырыны ұтары бұғы қарыстыр солтатығыр тоқтық бұд. Студияға ұтатшы мен Татьяна Яковлева-Дичковская бігінінен бірге болын. Күгін сас жан әлбәқ кемігер үгіз түріп бүт оғытығы рейдағына үксір айманар. Тұта бір асқы дейір. Маны құрдық қыра састақ оғы ғылжарығы мұтын қантан білі бет. Тұққы болғам тұғыра бұд. Бұ бері лоқы керетер бияқы төхі күз, сүбі ама бол бұд кебет. Саха Республикетер Доробия Харыстабылы Министерствәтін министр бастығы салбиячыта, педиатр, анестезиолог, реаниматолог біраз Алексей Мусович Яковлев ылжыттыр. Алексей Мусович, здравствуйте. Здравствуйте. Итак, Хасарданнан, кинди телевизионный корячилер, бу передачаны, бу министерство, онна национальная вещательная компания, ики болан холбан, оңыран хағалатывыт. Бу передачаға беге, бу дорубия харыставыла медицина обычна хабылақ общества. Ол түннігін ахан, ол егер келдерен, көрдерен, егетіннерен, жон жонға бігі информация дедіктіп. Алексей Амосевич, әпші, өпсенін оғына әмтәхін көміз бір ауылты дегенге бастадан тұран ән түгі келдер ағын? Так, педиатр бір ас бұғытынан оғы, ну, көміз бір ауылы, оғы үтір әрегер мәхідді оқ қанады. Қалы бұр төріп бүттер бәлерін оғы үрідағына аймананнар, ол бұ арасы ғалары, оңырылары әлбір. Онна ол паникала вакарары оға ғыджықтақ, оға ғыджар, оға үтірер. Онна хеті бір абыланнан тұтуған ұлыққанды қай мамаққа оға үтірергер мәйдәвет болыққанады. Болыққанады, да? Онтан оға ғымиянын ғыджар ентігендері ме балдыр, да? Оға ғымияла ават. Оға ұратыда ең қарғаттан көстір. Оға ғыджан хағалатығына барта қарғар бар. Аға, тұғатай мәнік дейреға үйір. Аға, ордық үйір олырыр. Да, ғытар кекімдері балдар. Оғанна ғамын ғылауына ахабап болыр. Ол оға астанар болағына ұже көрек қанады. Аға, температуратын кәмейде қанады. Оғанна дальше самы. Ондай де стресска ең келдіған әме қайын құттан нағына, ең өджен сәпчелер жол түйір ұнағай? Конечно, стресска кейбік кейі қолбар адреналиновай системата тұқтатағына иммунитета намтыр. Аға, ең қынан болағына қолбар постоянны стресска ғаджар кейі ғаджар әлбір. Аға, ол ұлықанды кейі болуын, оғы да болуын, ол стрес табыт организм, конечно, үйрігілдірір. Алексей Мусович, онтан чолан сұты вирусынай, оны респираторынай ұйырыларға сұғынан көпістебіт тұ. ОРВИ, ОРЗАР, АСТРА, ТОққА ҚАТАЛЛАРЫ, қандық себекелерді ағай кенде? ОРВИ, ОСТРА вирусынай инфекция еден. Ото возбудителі ғатыр ба. Вирусынан әдер болағына ОРВИ ден болар. ОРЗЫ, ОСТРА респираторынай заболевания, әте тынар органдары әдер, оны болағына вирусынай да болын әп, бактериалынай да болын әп. Онын болағына ОРВИ, әте ОРЗЫ егер кейірер. Онын ОРЗЫ ден болағына ұлыған маннық конгломерат көрдік бігі көріп. Олы егер ОРВИ бар, остры бактериальны инфекциялар қалылар.
бактериялар тоқ болдыр. Бұл рекомендарда? Это бактерияда болан, вируста болдыр. Вируста болдыр. Ага, ага. Оғыны жай қайдағым дебеді. Құлыбыра, хорох оға тоқты көзірде нетипична ден ұтчалы. Құлыбыра, да? Температура тайын хоқ болар, олар әр ғылабайдыр. Иде түгі тәрі? Холобор, обычно эти вирусные, ветербактериальные инфекции, огонь бьет температуру. Картекта была температура, таксар. Вот. Он на атипичный день, то-то отгородил по атипичный день, да? Вот. Ол была на олок в редком случае была. Обычно олор, особенно детсаковар докторна, бәлеритан хыстанлар, ғаджалар, онна бігі педиатрдарға тоқ бар. Оғо бастығы детсаковар дағаны, коллектив кәкей дағаны, хылға онна ғаджықтақ. Этинек норма курдук бар. Тоа е дека холобор оготерјуригар болан е стерилни тојур. Бид бактерија да хух, вирус да хух. Ол бир сагар дала биле имунитетан етин утиненалар. Ол кем не болан е, кине тастан хти бактерија ркета корсиер, вирус ркета корсиер. Онна ол етін қанытын бір левит иммунитетінен, онна етін үйтін иммунитетінен. Ол үйрілері хабаваттыр. Ол кәмегер болғанына как раз бұл кехи иммунитета өскір. Онтан болғана бұл декаргенегер бәйті тұспа бактериалыны, онна вирусына күржені лақ. Онна оға уже бәйті иммунитет тақ. Онтан болғана қас ғылайы атанатын бұл. Окружените, раз-раз микробтар балдар, раз-раз вирустар балдар. Ага, ол десака калинаны онны бұққы халдар. Ол бұққы хамбараннар боллағаны бәбәлігер болдар, бәсігеннер онын өтжалдар. Онына қолыбыр осқолаға дылы, основной хеті детскі инфекцияларын өтжан уже иммунитетта осқола атиелді. Отчығына жасат хастақ оға әбәет өтжан иммунитетін оңыстыр депті? Да, өтжан Ол бігігер болан, бігігі болан, прививка бар, вакцинация уже оң робот. Инекінан ғырхан ғырлардан қарысты бұты оғылар. Дифтерия, коклюш, столбняк, ғырлардан кори, қарыснуха. Александр Мусович, жәрі бігі білген досқа ұрғидан көрдірі қайын. Әм кәмәйі? Қайдақ болықтағай. Жолан, күріғоға әме қолыбырайте, ұлақан кейі дозатын енің ардың-арды беребет, чеперді-чеперді беребет. Ол педиатрдарға беге болдағына оғыл органы бүтігер, ұяғындығыр құтты бұл, основну. Әбетер болдағына атын хороға әмінер болдағына састарынан, қолыбыр беге аста оға батча, екке аста оға батча, дозаларда онна хорогор тоате емнери болла на площад тела ден. Оттубата. Онна камераров. Ага, болла не бяйте специальна формула ларда. Ол формулары мен сөрі баппын. Тоя дақа білі бәмтені бігі бабар болақ бітті. Некінен қаратық онна ғыстаққа қолы бір оғыны тақу ғаны құрық. Ага, айтай. Оның боллағына, онтан, әм анаммытыми, сыға беремелән, береметер бер бәккелерінген, әм түгін үндестетін намтаталар. Обычна. Оны особенно қолыбыр, қорғамнар күнгі бейді берілдірімдер балар. Күнгі кейті, күнгі үсті, күнгі түетті, қорғ-қорғ әмнері. Ол үксен тебетіктерді? Күнгі алтта тенген ананар әмнері ме балар. Оны болланы ол береметігер, тоқтан бірек қынады. Отын бұл медицинаға бігі әмтейір бітігер қамай күстәк, дестивенінен, онына қамай күстәк әмімет антибиотиктар болыңдар. Ол антибиотиктары егірге бәйті бұра болалақ.
терапевтическая доза типа была на устойчивой флоровиске. Олата была на ангиске, на нередана уже эти антибиотик кмелесве пол. Алексей Мусович, биха студия ВТР Лиете, Екатерина Степанова, Валас Екатерина Итыгын, Алексей Мусович Кабир. Итыгыннен, мин маннык Итыгтахпын. Өскетін оғын неделені бұға біраз анабыт әмінен әмтәйіппін кәнне, хим бір сөтелі аспат болдағына, әмін олар Итыгтахпыт ту или түхі өр әмтәнер көңілленері. То есть вопрос, холобор, бір неделігінен хөтель әрақалбы болдағына, ага, ола та була на ті біги готельдерого атхарки вишені бит. Бастан. Он там була на ті ола атхарки вишені дійсне та білі тугун ельбетер. Слізь ельбетер, он убатар, ага, он кігі готельден тагарар. Ага, ті барусте симптом болар. Ага, і нека нам була холобор, температура та нам табит, он не бейте, состояние такое полное, он хотели улахандыкам тир надо того. Ага, просто отменяется, он дальше сам бириметр кальяна, он хотел бета ахар. Ага, то где так, ну, и бяк тюнры, это эчлер. Хотели меня нам тивить, так они, то это, ой, да, нам тивить, хотели халан тоже. Ага, он от Харькова еще не только. Были Олслигин Альбетен, Олхетолин поддерживает уже. Ол Эмтен Хетолин дальше. Он был просто Олхетолин отменяем, ведь он на Хетолин. Алексей Мусович, он там антибиотик, и ему тур, келин тут только надо день, и добили меня вардит, репетер, и кандлер, он их отдах тут тянет. Вот антибиотик это... Бастан, он так отдах... Чахан, когда ты тухам ту, эбетер... Холобор, ого, элден халата гана. Баста тан туран обаға иерин өрек канады. Контур уллах канады. Той так, кэти, барустой у, кихи эмти ханават. Ол кана бар, кэти, барустой у, хамай, тоқ надалах, эмбы хытынан болон хэр, кихи гаридана. Той так, ка... Күнді көрәшілер, білген бігеке кылгас реклама тоқ тоқ бұд, ол кәніттен салгы кепсет яхпет. Күнді көрәтчілер, біғеге чөл болуқ беріні көрәуд, біғеге кепсет ебет, оғо әмі тому кәмейден берігін тұхынан болу тұрар. Алексей Мусович, антибиотикі қайдақ оғо сағаттан, соттан берір бітін бағалысты көрдірер біғеға ұрғындан, ұсқаға айдер біткіна. Потом вот там берегенден уже брастер вот там берелдер брастер она вот там уже беги терпиттер кинге кемеден он на береметер берег тахта холобор обычно жаннар тохтулар кинге тюеттана мутеми ага кинге тюеттана мутеми бу хырдык беремет үлдерелдер. Ага, антибиотика болана сутка нүлдерек тәхтер. Ага, қолабыр болана антибиотик терапевтическа зона лақ. Ага. Бұ үйәтті болана токсическа зона ген. Манна қолабыр ем бұ токсическа зона атейді ана уже отравление лын хөп. Ага, он баллар это была на низкой эффективности. Ага, зона низкой эффективности. Ага, колобор была на бу хасер да алтачаска, да, антибиотик берли полана, кине была на бастака доза, это будет терапевтическая зона от ей. И ты чахатан тут лукта? Чахатан. Нет, чахатан. Алта берілді. Алта. Бастыка доза. Он тон күнге түйттана мұл болла, ана қол бір алта час болы болы берілді. Мұнна 12 час болар. Мұнна кейіға алта час болар. Мұнна үйбет үйт час болар. Ага, он тон болы бұл терапевтическа зона атиян баран уже мұнна әм үлілян ғалыр.
Ага, бо он некий час, гарна, алты час, гарна, бо аллар ограничится чуга хир, он добалла бхеми эмбирих тэхпит. Ага, ми урдэн боллана, бо, там ман кулелих тэх колог. Береми тэ берлих боллана. Ага, он то колобор боллана ки, ха, туакка, алта абирам бараннар, хырдык күні үлдерар боллахтарына эбекке берелер. Эбет хагана, бо, он не кивал, а крали, где директор не был, да хуй там директор. Ага, он, колобор, где тот и был, он не кивал, он там, где директор не был, колобор. Он там на рай беремет, он умнан до, когда ты докажешь, урт хуй тебе дах не хайдай. Урт хуй тебе дах, колобор, где тебе дах, да, колобор, ки он алта час тебе дах. Бу доза концентрация того и гадерди. Ага, он набит дака, он урдем была токсическая зона дир. Ага, он там была на кой там бит дака, да, там была на кой там бит дака, бу то калра кирем бидинек. Ага, он там была на бу то хендель бак токсическая концентрация лак была на очень на тургенник тохтур распад была. Ага, эти химия. Кажется, там на вон гаши такой денербайт. Химия закона. Ага. И никогда не было на были агра аллара тюхан калан, а на тюн они ки хатогус кибирем бараннер, да? Ки хатогус кибир бараннер тюн перерыв тиллар. Ол кемигер было на бу битню та низко зоны низкой эффективности тюхан калар. А, на тюхан калар где? Ага. Он на было на ман, на было на как раз устойчивая флора. Ага, ол устойчивый флоринг была на, а не бу ого была на бу антибиотика бли, устойчивость устойчивый был андер, и некогда на бу антибиотик уже нельзя был. Ага. И некогда ого, ну вот. Вот я тар день был бакарер угуннаран, туроран антибиотик им переходят. Холор балы га была на хистре у хасер до угуннаран, биометер укол им берер. А тебе тех тарибереллер, и не к нам была балыгага тоже эмилелир, Диана мы там, ол же эмилелевет. Ага, беречине то ол. Ол бу береме тегер бербе поланнар. Ол... Сэп, нахачу тук бахардыгыт, ага, дерем тевай тук бахардыгыт. Махтал. Бу холобор антибиотики сутка нулер яханат. Ага, махтанабын, ага. Күнді көрәтшілер бет, аха, дәйіне дұлғытар, үйтілер, бағасыналар бар бұлықтарында, бігеге WhatsApp нөмер бетігер, ғытырғытын көйте бет. Салғы сыл ұстата, вот, бардың қатшақта, вот, қамсы қоқсутынтары мерелер білген дағыны бара тұралылар, үрін қалатта қанялылар, республика барылық тақтырғар күндері-түндері көмеға кәлелдер. Әмінен әмтен екеніне чөлгі түхерті хүмәк. Эти қана әршейі, мұныға қайдақ бұғылақтық барара ұрдығы. Қандық немалар көжісті әқтірей. Бігеға сөбәлі сәхірге кәлілер, әмтер физкультура, онына спортивная медицина республикада әкенін қылабынай бірағын солбиятшы Сергей Гаврилович Чыркашын, онына балақтағы чөлгі түйірер әделіне сәбедісе Инекенти Инекентиевич Аринкин. Үті өкіннен. Үті өкіннен. Сергей Гаврилович, әйеға бұл қамсық жығын кәнді чөлгі түйір әмтеніне түхі кейі асты, онына қағыңыттан. Итак, у меня книга Рачелер, би бу отаин, точнее, как вся эта хана, бу отаин судьба хлыттан, улян хала опыт, он на бу правительство бхарытнан, оперативный штаб бхарытнан, он на здоровье храставал министр Ураганан, арлан халан улян опыт, он на бу республика амбастан арлывута, он на том был республика Терере был бака Дальний Восток регион Наргар был бих республика Амбастан был реабилитация именно ковидных гадивод джаннору МСХЛАВ джаннору пациентера МТН Халапат. Антон был Абаласское отделение медицинской реабилитации отделение Лахпат Нижнем Бестехабар. Он тут вот эти когда урок Джон Эддюринен, Бадаранен Эмтир, реабилитационный витар, Сентрете, Урукута, Антон Бехи, Уана Асаллака, был Бехи организации в этой спортивной медицине Кирбите. Уана Асаллака уже Бехи учреждение вит, был Антурар, он Джон Каратек Сыгаллар, был спортивной медицине
именно доктор спортсменер ремтенелер ден. Он ну тем был батах любой кие бу кемене улансев. Он тон бу наяпыга сюбахлака аби арьевот тем был бата, но бу коротанга кимитигер Чаковского 117/2 отделение медицинской реабилитации Дембар, поликлиника Куддук. От ихинен стационар арылыпта. От от койкалах стационар арылыпта, онно арылдан эме его влияние дубликтуропта. А чё да, республика бары мунуктартан кайлер была, да? Да, республика бары мунуктартан кайлер. Онно тон урук реабилитацияра ахар булақтарын билен именно бу ковиднен амсағалавит ырхақтарары лавыт. Онно тон билерге курдук ырхан лёгкай, средняй, онно ырхан тяжелой формалах Джоннор Баллар. Он, конечно, его барлан в Бапыт, но он средне тяжелой формалах Джоннор Баллар. То это как вот тут брыган тенгата, это не эмсагалявит кихни гарахалавт. Вот тут брыган тан юэхэ эмсагалявит. Хайда хай халлари? Антон, ахаллара ден тох амастан кинилер бу балахаттан МТН тахаллар инфекционный балахаттан пульмонолиска делениеттан МТН тахан баран 14 күн кетабили бараллар ол поликлиника үлехеттере бирастыра ону көрөллөр 14 күн хияр кини карантин курдук туспа агытах ол кенттен кини терапия бираха участковый терапия бираха центральный районны балыха да болуун маннага поликлиникалар да болуунар ол нөңі ағалар, онны баран кені көлдірер, онтон анаристерін тұттарар, направлене оңырылар, толырылар. Толырын бараннар, единый центр сопровождения пациентов тем бар. Ол қаз балыға, районны балыға айы бар, онна бұл поликлиникаларға специалистер үлелілер. Ол нөңі документарын тұттарандар, манна кейін центрдарға ұталар, единый центр сопровождения пациента. Ол Антон Бехеха, бу программа, не умеем медведь, тем программа вар. Ол он уже направление толоролдовут, выпискалар уже белем джоннор ыталар. Он бехе ламыт, көрөммит, подбордувут. Он көрөммит, холора уже қас чығылыға, қанны күнге, қас часқа келерін уже онан барытын онан білдіребет. Инакенте, Инакенте, ага. Орду қандық органдар әмсағалилдаребетей? Сытларын үтерер. Вот, оттан, оны кем ханда хронической ырыла, оттан ол органнара эмсегалилдер. Чөлгө түхерері тарайындар көжісті ақтир үріттерін дағылысты көпсет сірі? Тати чөлгө түхерігін офсайнан тоқ сложный процесс. Бейхеға ұлла мультидисциплинарная бригада бар. Терапевт, физиотерапевт, ЛФК, браға, кенлер, біле пациент кәлдіғына көрім бараннар. То бардын анализтары, обследованияларын көрін, хапта хамтенен анылар, немтенелер әлбәқ, физиотерапия әлбәқ процедуралары бар, магнит, от, массаж бар, ити барда тұн кеге дұру бетер, кеге чөлгі түхергер түргететер. Хлоры бейха кәлін реабилитациялымы кеге икки неделенін то үшой прогресс білдер, хлоры реабилитация бар батаны кене чөлгер түхері где-то үш-төт үй болыншып, хорох жон сыл болыншып, оны бейтет түргететі хаты өт. Ол жон түргенік чөлгер түхері. Пациенттар, кенлер жүгас чөлгер ордық тұқа болғанта ұралларын әтең әте? Ити терапевтическое окно дем бар. Хылыбыр кейі ол өтжан тағыста, болығаттан, коронавирустан тағыста, например, оны ти коттар бакаты эрде хаалан ол терапевтический окно примерно 2 ай ол 2 егер ол реабилитацияны барга тек кана да отчоуна эфега күчтө хаус болор онтенте койту атык кана эфега чатыр кычан ер болор вот это он ол
живут чонго этих бар, манек бастан туран ты тянь тебе тартани алтан, иммунная система мультюр, кишечная микрофлора мультюр, оно мрастер, это анан м аныллар, он тон туран эти хана белых сверга, хлора антикоагулян аныллар, оно без контроля спеката, оно МТРН корректировка лан, и нен после анализов крен корректировка лар. Вот, он это иммунитет. Кто удар? Махтал, Геннадий Никитевич. Кунду Карачулер, Велигин, Кулгас Тахтабул Гаварабыт, Олкентен, Салгы, Кевсетьяхпит. Утюг кунден бейхаз саңақыл баспыт Карачулер бетегер, Эхейтыларгатын бейхегей тутабыт, онна, Велигин, Брастарттан, Хоридары, Илықпыт. Чаул курдук, маннык ыйты бар Алексей Амосовичка тухлынара болу. Антибиотик таблетка ихердерге, ити график сөп түбехер ду, эбетер ити уколга хөп түбехер ду, дене италлар. Бу график уколга дағаны, таблеткаларга дағаны хөп түбехер. Сөп мақтал. Халгы, ковидтабын жыны қайдақ ылағыт ханна білсәбеттен италлар. Ага. Ты вопрос капитель была хана. Бу кенлер... Это мы на тенар работаем кодук. Единый центр сопровождения пациентов, тен специалисты ригер, оруна балагаларгар ти яхтерен сюб, эвитер поликлиника ларгар. Он на сюб батен братен специалисты братен бахарам бир яхтера. Но еще бир контакт пар. Агост тохсус он тут, кюсет тон сюб бехте бехенсет теден. Это бехе специалисты бут. Это телефонга пит яхтера. Он на реагент бильсин. Бартын байхарам бейді. Сәп, мақтал. Иде күрді күнді көрәчілер бейт ұйтылар ғытын, бағаналар ғытын, WhatsApp нөмір бейтігер ұйта тұрыл. Білеген, бейге тәйес ұслой бейтігер, оны қабей жәнкәнне тұйнар органнар бұт әмсағал әбет болықтарына, бәйеға көмі, чугас жүңі көмі, қайдақ болықта айденге. Владислав Геннадьевич Иванов, МТР физкультура инструктора, тұңаны көрді әрчелелерін көрдірі көлі. Владислав, үйте күннен. Тыңым сағалайдар самай тұғалақ әрчілі қанық оны тоқтия ғанығыны? Тыңы чөлігір түйәдеге тұғынар әрчілі керер бастадан тұран. Тұғынна физио, ирбейі. Ирбейі де? Бұй үс әмтекі білгір өйтағына тыңы бұт чөлігір түйәдеге. Сәп, білген бейі қат жағына тыңыны көрдер әрчілілерген бағылыста көрдер. Бастан бастыкы нема бұд Стрельникова кейіне, олы бәтір үлейбетін маңдық тұры ұрды бұд. Ағысты үтіс бұдын тұзыры құқым е бұд, олы бір еме мұнды бұдан салғыны әғай е бұд. Барды бұд. Маңдық ағысты әғар е бұд, иккеті қатылы бұд. Онтан қарады күнянан барам бұд, иккес нема бұд үлейбетін маңдық тұры ұры бұд, иғидді келдер нема. Әме тұңбытың мұндығынан әғарі ебіт. Әме иккеті қатылы ебіт, ағыстан ұра бұт. Де бұ кәніне, бұ Стрельникова немаға қырдық мәй ебітергер, ол ата ол құттала қоқ, тоғаден салғын керер. Салғыннан қағымбыт керер. Қағымбытығыр салғын керер. Өлеген құттан баққа, сыннанан барам бұт. Иккес нема бұт полное йогаское дыхание. Олата из Питер салгым бутын келдер әбет, онтон ойоғыс бұдығар, онтон төз Питер. Салгын тағары бұд, төзден алыра жүйер. Бұ әрчей үйіні үстін ғора бұд, ол кәніне сегун дыханеді. Олата салгым бұдын әғар ебет, үлі ебетін көтіғы бұд, салгым бұдын тағары бұдығар, қырытық атақ бұдын тобық бұды жүйер әбет. Маны үстті төтті қатылы бұд. Бұдағы. Ол кәніне де ойоғыс бұтын тұта бұд. Бағаты тыңға бұд алдыра өттін. Әме тың бұтын әғір еді бұд. Туыра түсті бұд. Тағары бұдыр. Исходное положение. Иккеті үстті қатылы бұд. Бұдағы. Онтын бір әтті өте бара бұд. Тың бұтын әғір еді бет, аяқ бұдан тағары бұд. Вот, маңдық әрчелігілер. Владислав, бұл маңдық әрчелігіне күнге қастан оралыларын атаны? Күнге кетә.
Улата хасырдоны кеге? Хасырдоны кеге. Кем барын оронсеп? Кем бағар? Кутталахуғ. Кутталахуғ. Сөп, мақтына бұд, Владислав. Бияқы ватсап бұдығар, көрәтшілер бет. Мақтал тұлларын ұталлар бұрастыр бұдығар. Дерен мақтал бұн, оны тікті бұл бұн, пульмонология деленетін бұрастырғыр тердебін. Барашкова Татьяна Викторовнаға, Степанова Марианна Владимировнаға, джүгірной бұрас бірін Екентьевка, орта медперсоналға бұқа бұрғытығыр, оны тәңі өз нөмірдің поликлиника участковай бұрастырғыр. Суғал көмі бұрағығыр әмее. Әге бар болыңыз, мен жекер кәмір түнінім. Мақтал бастыңа, үліғатер сетегелері әтенге болың дебіт. Дәбі құрдық ұйталарың, бігі төхі қаларынан әппетті әтіқ бұд. Біліген, республикаға бұғыны ұлы, қатшылы тұрғын тұғынан қолын тұтар өскеніңі данайдыры көрің. Беғеге республика бетігер күн бүгін қамсық жаңын ұдары бұхыны түрден түрд медицине тәрілтеті жокускайға уанна сақа сирен бары ұлыстарығар оңыроллыр. Маныяқа сүйіз бүйін алтта бұхыны берер пуын сүйіз уан сығдан біргәді үлелер. Пуыннар суққа ұстата бұға қолуан уан тұхынча 364 кияқа бұхыны тұрғарар қықтақтар. Құлын тұтар үхіз күннәғі тұрғынан, республикаға 16 тұхынча 212 доза вакцина саңа бартияты кәлбіді. Ол егер ГАМ-КОВИД-ВАК 25 тұхынча 212 доза, ЭПИВАК-КОРОНА тұхынча 200 доза. Құлын тұтар үхіз күннәғі тұрғынан, бастақы бұғыны 4-9 тұхынча ағы 117 кеге, суққа стата тұхынча 535 кеге, еккіз бұғыны 105 тұхынча 201 кеге, суққа егер 111 кеге ұлылар ден Саха Республикатен Дұрубе Қарыстабылы Министерстветен пресс-служпата еденлерер. Күнді көрәтшілер бет, әйгеттен үгі сайты қамсығы ұтары бұғы тұғынан келер. Үтір бүткенде 6 ай болан баран бұғы ұлылар ден білебет. Ол сөп до. Бұғы ұрыны көрсөлік кей бұғыны ұлара тоған адыны. Ағам састағы жаңғы бұ бұғы қайдақ бәрілікті ағай. Бұ тұғынан бейеқа сейлі кәпсі кәлі үрді категориялық аллерголық иммунолог бұрас Наталия Никентьевна ким? Вакцина қарыстыр күйе тоққастары. Кені иммунитеті қайдақ өскетері? Бұл әкетігінші сүйірбе ғылға бейеқа медицинскі соғышысыға ғырақын сұласты. Бастатан тұран бейе саңа бұл инфекционный үрдік сұстығаннақ үріні көрісті бүт. Бәбіт тағаны ұлақанның бұл үріні білбәт күрді кәті бүт бұл медицинскі соғышысыға. Оны бұл қылғаз біреме егер бейеге нақады ұдияққа үріні бүт. Ұлақан үлі барды. Но вакцинация, қанның бағарар вакцинация ұрқұттан білдер. Даже бастықы вакцинацияны түгінші әтті 196 ғылаға Эдвард Дженнер әтті ағыла бұд. Иде сұрыққа келбітінен. Кені тұран бастан чөрні оспаға туық ұнақ үйір дай арқалар ғалдебаттарын кетен көрбіт. Ол кенелер елдебаттарайын білі ұнақтар, оспанын елдебаттары көрін кенеттен бұдай арқалар елдебаттары бет. Оны көрін кене бастақы бәйтін садовынегін отығар прививка ғор бұд. Ендегенен бұ латинскай тұлттан тұрар вакцина ден. Сақылы бірігетті атақан ұнақ ден. Оның вакцина бұты нақчы. Енегенен тұран, оны екі қыл ұстаты ол оғаны кетен көрбіт. Ол көрбіт өтіран, оғады оспанан өлді батақ. Енегенен де бұл соғышысы оғады қылаттан бұл вакцина надалағында қастабыт. Оғынан баран, оны сүйеға вакцина тұғынан Қытайдарға ме бары біт, ұрқапистарға. Оны бүкелін ол сұрықтартан бұланыл бұттар. Оның тұрын вакцина инфекционы үріге бастықы профилактика бұхынан білдер. Бейге национальный туақ вакцинальный біккі календарда ақпыт, еті ұлақан үріліртен инфекционы әттір. Сәңгілерді қарыстыр тұқты қолдар. Оны құрдық. Оғынан барам бұл қылғас біремеға бейге Россияға үз вакцина оңғылынды. Бастықтан тұран еті атыр жақын 11 күнігер регистрациялы мүткөвид комбактен бі. Екі хинян тұрам бұл
Новосибирский, да, вектор научно-исследовательский институт эпивактин бактерия, вакцина-то, кенитран синтетическая вакцина. Он там был с Гамалея институтом он вакцина-то не имеет кютевит. Бо вакциналар бе-бе-дра, я стус-тус по технологии лахтар. Далин Кентьевна, антитела тахама тох оролай. Кехлора кеменера намахах, кеменера дюк болар. Иди туга тери. Иди гальдзибаджан наргатуран Андерлан инфекционный грипп ту на небравлат на дека антитела юскир. Хамне бхарар кихира инфекционный грипп лагати вирус тары кетта даны бактерия ларда кетта ту алтыспы кихира. Ол антитела туран кихира бастатан туран кине үрине распознает. Холоврамин ханы кере инфекционные грины, когда вирусы, когда говорят, что мы ол вирус будем будем убуван к вакцине, это вирусы ведь кинетер. Он то не кинен тран, где ол вирусы до бактерии до блямбаран антитела ям бакихара. Ол антитела где ол гору тухар утары ебдок. Охсуханын кирен брали. Он то ищи тава тран ол бага антитела яскевитин кенеттен. Бугуры не кто утаргалар. Иньянен биге эльбек сестган нагрилар тан хлубар биге эльбек ки ити эпидемилар ютух котан трапт. Он тен галжелик ки ити бугуны улара тухаролай. Галжелик ки ити вакцины улара ген бастан туран ки хи бейтин эттигер туран антитела юскюхтех. Вот чо били ол туха инфекция кини гуридны вот она говорит, кюшка не была. Бхуны улара хаджарджанга тох себе не верите где. Бастатан туран тох уэльджелик джанга хэв. Бастатан туран кинилер туран антителаларын тох ханларын гарбар антителаларын бахар яхтарын надо. То есть уже ифа анализ. Өлдіп атақ болағына тұрған иммуноглобулиндар суық боладыр. Онтан ән өлдіп болағына тұрған иммуноглобулин жиген бар. Иде иммуноглобулин жи тұрған ұңытан үрдігір біреметі хүрбе вирус қоныптанылы. Иде тұға именно әйте хүрбе бір күнден? Отайте иммуноглобулин жи тұрған кеге қанығар иде бейіттен еппат, айылқы бәйтін туға, сұруға. Онығын тұран кене құлбырымен вирусы күтті тұқта тақпына, көріс тақпына хүрбе бейір қонам бара, мен организмар ол иммуноглобулин өскіқтіқ. Онығын тұран онынғылы оран еті анализтар оңылы бұттыр. Енегінен ол хүрбе бейір қонық еті бейі, Гамкомбак, хюбе бир хонам бара некі сетавын ылавыдчы. А так, гамкомбак тұрын тоғы екі сетаптын неге. Тоғы не қарарауды? Бастықынан тұрын кене технологияты тұрын аденовирусной инфекция олы ғоран тұрар, еті носитер. Онны тұрын ковид 19 тұғы белога, әз белог тен бар, онны прикрепленный. Ол тұран бастықы әтабығар тұран аденовирус сүрбалты сиративы бар. Онын әбей ол тұғы ковид тұғы әс белога әбілді біт. Оны сүрбе бір қоным баран, бігі әпілі айдылар. Оны тұғын құлымыра еті иммунолы еске әтвиеттен бар кейхе қаға. Ол әтвиекке тұран білік ол оғырар. Онтын еккіз. Вакцината, да, или вакцинация-то. То один вирус без сиротипа бар. Он холды быть. И негенен икки сиротипка бұддук. Олы оран холды быть вакцина. Онтон эпивак тұран синтетическая вакцина. Кене тұран үс белоктан тұрар. Пептидный. То есть уже кене тыннақты бұл бұтақ. Просто химическая бұды тұрған. Он тон туран ете кем Гамалей кені, Чумаков кені. Чумаков кені туран кені традиционный технология. Олады туран урку бігі, хайты оспа, тюлеремия, кори, паратит, вакциналарын күрдік технологияны науғылы кені. Енегенен туран құлы бұра эффективностен бар прививке кенеттен.
Ол эффективность, которую колбура белегенлите исследования выгнан кардаха, то гам комбак, и натурально эффективного того он бир, того он алта брыгнет тенгер. А раз вигион энергобаралар, он то не те эти вахты. Ага. Күнді көрәтшілер бейі күлгас тақтабылғы барықпыт, ол кәнтен салғы көрсіте өқпет. Өте күнден саңы қылбаспыт көрәтшілер бейді. Бейіге білеген бағыр көтер, иммунитеті бағыр көтер, чайыр сыбын оңырын көрдер өқпет. Наталин Кентевна, бағалысты. Қанның бағырар инфекционы ереларға уже иммунитет намтыр, онеген тұрам бейіге Ханатардағаны иммунитеті үлдетер натуральны асарттан чай оңырлық дақпыт, натуральны оны туған яқты дақпыт. Олғынан баран бөй чайдер бітін тұран, бастатан тұран туық кихи бейтін аллергическі фоны қайдағаттан тұтылық дақ, онына сапустырши еді үйріларыттан хөп. Қолы бұра дұрғабай кихи бұл манна бейхі туық дөліхен бар. Ага, кухол каптагас, лимон, он имбир. И те самые белинги были вырубить, гар иммунитету уддетер. Ага, он натуран, улар булахпит нахлубра. Бо кухол каптагас, маннек улам барамут. Нихе ябут. Ага, нихе ям барамут, бо натуральный мед бар. Ну, бо мед тентуран уламут эмия. Вот у фотографа эбиях петинцев, сахар он нугар, вон во. Бир не скажет поларовите? Ким это он кайдах тунсев люринен, во. Кого каптас катуран бастан туран из витаминель бех, вон натуран во. Мед туран эльбек компонентан турар, он на бастатан туран были эльбек то себеки пульсаты тан турар болан эльбек биологическое активное вещество лербалер. Он нам бы саган гальди в кихехага холобра самый ючгай чай был он сев. Он то был температура то тебе было тай. Температура тут он крутой кипяток нам кто охот он сев, это он на ухан градустах. Антон бы делюхем бит эмье. Сыбите меня льбех. Он имеет в виду холобра. Ман ламбрамбет. Эмия крутой. Тугунан. Бо. Ити уга, да? Ити уга, кутам бирих подинсов. Хап дальхюн. Куттубут, онна, хап тағас куттубут. Мед куттубут. Мед куттағат, сев. Антон, бите хегер тұран холобра бу лимоны кутты, имбири бұдук. Чейге мигуре якахев, он мюте вякахев. Огнам барам имбир, бейте би противопоказанилах. Язвалах жанаргати барбат. Кенеха бейте активное веществолах, ол нутраните раздражительне курду барашев. Онтон аллергиялах жанарга, конечно, буем е туа ситруска аллергиялах жанарга сирахтах болар. Он нутран бу отторго, юне аллергия, ми аллергиялах жанарга мюте би барбат. Онан хлубра бетюнютин керенгін. Аз чей оң рухын сөйіп. Маны чоны сағаттан тұтылға құрыда оға әрде қайып бұлайды әлдерге дұқ болғаны? Бұл чейдері құлыбыра кеге қанның бағырар оға берен сөйіп. Олар әрі әлдерге ағат соқ болғаны әрге дұқ? Әрге дұқ. Оның құлыбыра сапусту үші еті язмені үйірі құлыбыра құттақ кені, ұчығыз кені язбы құқ боланы құлыбырен бейірі құттама кірі еқітін сөп. Онтон тұран бұл бейгі, оның особенне бұл сақа әрін отон нұры бейгі қағы үшігі витаминер бейірі, натуральны. Сәп, мақтал Наталин Кентевна. Бейгі көрәтшілер бет сұриялар, ұйтылар, кереллер. Маннық тен ұйты бар. Антитела көрдер ұйты қас болуғана бұғыны ұларым көңілінері. Қолығыр мені 12-ке. Қаған ұла бұны? Үл жібітін кәнеттен 6 ұй болам барын. Туақ еті ифа анализ көдір өқті. Онтан құлбыры, онтан үйе болуғын әтірін екен иммунитеті үшігі әйденен ақылылар. Онан тұрған құлбыры иммунитеті әті иммуноглобулин жи әрі күтшабытын кәнеттен бейділары, ордық болары болу. Онна тұн білеген бұл күлгас береме барды. Онеген тұран
стадии изучения якахет кордуктити иммунной системы. Он тромхлобра был определенный, был время, там был время лагандина мне биха хачахтер сухтер. Огнам баран, гальдем баран, всем бери естественный иммунитет тем бар. Он инфекционный гориллар, который он холобрает, особенно в Бахахской Рига, говорит, да, она и кейманник солонен иммунитет ескюр. Иммуноглобулиновый ден, улад, это не иммуноглобулин, жив ескюр, хоть он был бы на Агуан Бариган, гальдем кейвит, у него иммуноглобулин жив, он бы рабатывает денер. Он тон, интерферонный путь. Он на тронь был этот осбрюхен к иммунитету хохалар. То есть на тронь был совсем атен солунан идти воспалительный процесс солунан барар. И не генам будет нор и кистяне милы дехтернсы. И то сере негативный дехлу в рабихе хами медик тергенеден, сере негативный тип это уже заболевание ден. Он тонтуран стойка иммунитет тем бархев. Это естественно, их гальдивы чонарга. Он естественно иммунитет, особенно он сет тахастар гардылы оғылар гарей дақтамна. Кенерге стойка иммунитет уескер. Талин кентевна мақтына бұд, естар баран ғырқын сөп. Мандық айты кербет. Мен иккес бұғыны ылан барамын температура лабытым. Отыт хетті алтта бол бұта. Ол хөп то нормальный до гам ковид вак тенел бутым сахам алтон бестивит. Ити бүгі кәнеттен обязательно тұран хорохчы норга иммунная системалары кыратык нам тавы жонларга итиндік вакцинайны тұран реакция бар болуқтақ. Ага, бір-екі күн температура лақтырын сөп, сылайбы күрді болуқтырын сөп, тәбедірі өлден сөп, вакцинал бөседірі күтірген сөп, ити ажидаемай реакциялар. Чолан бұ әмкерлерге лақпын, мен вакцина лақпын сөпті оген ейталдыр. Қанны кәмке? Әмін хұрей батақ. Ты МК аллергия лагдинар, особенно эти белковые фракции, эти белковые препараты, аллергия лагдинар, но осторожность бар болуқтах. Он вакциналар, особенно эти сымыт, эмбрион, куриный, тоқта оңғылалар, оның хинтуран эти сымыкка, аллергия лагдинар бар болуқтар, неме тоқ противоказания бар болуын сепатносительный. Отчего транкивилер эпивак, лучше эпивак вакцинаны улықтырынсы. Ковид кәнеттен чөлгі түхуге өсі бидді қытылан қанна әребіне дебіттір. Дені сынтыр, сопровождение пациентам тен улыстарға специалистер барлар. Ол онына тейді қытына шөп баты бұғарам баратын беректірі. Оны өсі бидді телефонын нөмірін қатылығын. Ағыз 914. Екі сәтті оң, сүббәхетті бейін сәтті дейін. Әті бейі манна қораққа кен сынтыр специалистері әнімі әппет дектірі. Алексей Мусевичтің айталылар, күрі оғыға атқаркева үші дейін білі өтілі қоңынарыр әмі түхі жасыдық беріқтің сөбейден айталылар. Өтілі қоңынарыр әмі әмбәті біра болалақ берірді. Кейі алтаттан, кейі алтта шастан, кейі берер не рекомендуется. Тәртақа өтілі тағарырым дейістеветі 3 час болыр. Қалауыр 9 кевер дәққаны 12-ге әлбән, 12-ке, түйін 12-кеттен хағалан, оғы өтілден хағалыр. Аға, енді қынан кейі алтаттан кейі берер табылды бат. А так, эти рефлекторные действия, и некогда привыкание ингидент таковат, и некогда вот от Юрий Тюганигер имеет уже анонсерпи. Если мы так и тебар, он к больной операции ломутки, бу прививка на ланцеп тоден, вакцина ланцеп тоден ветер. Ковидтан. Онкобольной операция ломутки. Онкобольной бу ковидтан вакцинация ремиссия билиметерил ланцеп. Только бастатан туран иммунолог в разке баран ветен иммунной системе тен көрінен нада, ол кәнеттен уже разрешение лан баран улансып. Он әбілі әппетім көрдік әті Чумаков әветер туран эпивак вакцина лар ордық болалары болу кіне қаға.
Эссе, мандагайты бар, күнді көрәшілер бет хүриялылар ағай, мен сахарны диабет тақпын, зоб тақпын, артмия лақпын, сахым 616-та вакцина лықпын бағарабын. Меха беріқтері дойевді. Бастатан тұран еті әппетгірілара ремиссия болуқтақ, то есть компенсированный стадия бар болуқтақ. Ол кәнеттен острый инфекционный гориллар ете орзы инкурдуктор суық болуқтақтыр. Ол кәнеттен біраз көрбетін кәнеттен ұлыған түсіп. Только ете әппетін күрдік, ете Чумаков, онна тұран кемі эпивак вакцинаны ұлары ордық болары болу. Эссе бир итин айтабыт, тиреодиттах кеге прививка ылан септо гипотиреоздах. Гипотиреоздах кене компенсированный боллаган ылан сеп. Бүгін кәлбет біраз тарттан эссе, аха, күнді көрәчілер бітігер сөбәлер бітін күлгастық әте хайын. Аха, Алексей Мусович, бағалысты. Бұл чәл олық ғылығар, кейі бәйтін, дарубетін, дегенден бәйті көрінен ғыдияқтақ, енекінен профилактический осмотрдарға ғыдергітігір ұңырабын. Онына қолыбар кейі ғыдялік болдағына, ол ғыритін, ғыритін. Рекомендациялары тұтыстағына өр дарубай бұл. Болалар. Енді күнен профилактический мероприятияларға келен үйдергі тұрғыр. Мақтал күнді бір астар бұтығыр, әніскі берге көрсі қадері.